Oras madihamu sudi aka dongan macelas roha pajupak kita mse di pertanyaan palabok roha di kanal YouTube IKB Bahasa Toba. Ia si pagusor-gusor nerhat tasonari imana si buku wasiat nama rodolan para sidohat na bahen lubang pakilalaan. Na dienet sian pesalmen 20. Jala nagabe ojahan ni si pagusor-gusorot ta ima nasian ayat 2. Nama do sai dia lusi Jahoba maho diari hagugutan sai dipatibul gowarni debatani si Jakob maho parsidot nambahen lubang pakilalaan. Ditiki ronggos ni panggosa ni Sorimago COVID-19 di tonga-tonga ni bangsot ta Indonesia sama dotopu macemaol dapat inganan ni oksigen alai tung mauliate ma dokonota marnida nama sai manigor hehe do akan nagujuroha laho mangrupi sude namar sahid siala COVID-19 laho mangadului jala mangalehon oksigen tu akka nahona sahidi mek donian idaw nulauni alai tung macair kadoi ala mapahen hanguluan ni torok namar sahid na sosak merso hosa sialani virus corona 19 perpisal menon pehurua sokonido topet mangurupi sasahalak natar sosak siala persoalan ni ngulu ari-ari na macegorat tulus tuak kena gusuroha na mangaluli oksigen na kimma haroro ni perpisal menon gabe si palubang pakilalaan ahado na dipatupai bana mek dunia ima na gabe si pertanian lui bana di bagasan tanyang na perpesalmen mangurupi nah sosahani asa di na sida akarumang ni ulaw ni Jahoba na kadua ko di pengotot tu na sida hati hade bata mangudini mangurupi namar ningot zolma manusia nama buah kamongan tung na palubak kodo tangi alana akan nasosak dimulana dijungna boy jongjong jala hot degap boy tabereni di ayat sia hamu akadongan ale-ale ni YKB namar hata tubaon tangi yang mabahil lumubang pakilalaan alani dakpola longang rohatta dinahian dido amata Dr. Martin Luther Pabua hosani akka halak na porsia do tanyang sialani molo giot rohatta na mangurupi akka dongan na mangadupi kasusaan sada pangurupion na murapatu paon ima si pertanian manang-manangnya kotsa marhite nagabe si pertanian kita mga parsidohot hita di bagasan ulaw ni debatana paduahon mangalehon halulubang ni pakilalaan so ni mazolo pertanyaan ata sadarion nang lupa like subscribe jala sagion tu akka dongan la asin mose di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita marhita inu nga parsidot tamu na patol hason barita nauli rapdot ikagyo say di pasu-pasu Tuhan tay mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990
450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.